Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Jumpa lagi dengan kami, channel EPCUK yang akan memberikan konten-konten menarik mengenai tips-tips atau membuat media pembelajaran. Dalam materi atau video kali ini kita akan melanjutkan video tutorial sebelumnya di mana kita telah menambahkan interaksi di aplikasi Smart App Creator 3 ya. Kita kemarin telah menambahkan interaksi tombol, ketika diklik maka akan berfungsi tombolnya ya. Jika Bapak Ibu sekalian terlewatkan materi ini, silahkan bisa dicek di channel ini atau di playlist tutorial Smart App Creator di channel ini. Dan di video tutorial ini kita akan menambahkan efek suara Bapak Ibu ya. Jadi ketika tombol ini diklik nanti akan muncul suara ya. Seperti itu. Baik, langsung saja kita mulai, tapi sebelumnya silahkan Bapak Ibu bisa subscribe channel ini dulu dan like agar Bapak Ibu senantiasa mendapatkan konten terbaru dari kami. Oke, sudah Bapak Ibu? Ya, jika sudah, mari kita mulai ya. Jadi begini Bapak Ibu ya, kita pasang interaksi. Ketika tombol ini diklik nanti akan berbunyi ya. Pilih dulu tombolnya, setelah itu pasang interaksi, kemudian touch ya, touch ya. Jadi tombol ini ketika di touch maka objeknya ding sound ya, suaranya, maka play ya, akan berbunyi play seperti itu Bapak Ibu ya. Jika sudah, maka jangan lupa untuk menambahkan add ya, add interaksi. Oke, ini sudah muncul. Sekarang kita coba preview ya, kita coba ya, bunyi tidak. Oke, sebentar, mungkin suaranya kurang jelas. Coba lagi, belum berbunyi ya, sebentar. Nah, baik Bapak Ibu sekalian, kita akan menambahkan suara background musik ya. Jadi ketika game ini tampil ya, nanti akan diiringi dengan musik ya. Caranya bagaimana? Silahkan Bapak Ibu masuk di menu page ya. Page, setelah itu ada BGM di sini ya. Silahkan klik, kemudian add BGM ya. Klik. Setelah itu silahkan pilih filenya Bapak Ibu. Saya akan pilih ini background musik yang sudah saya siapkan ya. Open. Nah, sudah Bapak Ibu, sekarang kita coba preview ya. Ya, sudah berhasil Bapak Ibu ya, kita menambahkan background musik. Yang berikut kita akan menambahkan musik di media latihan atau gamenya kita, game mencocokkan. Caranya ini saya sembunyikan dulu ya. Jadi begini Bapak Ibu, nanti ketika ini dicocokkan ya, ketika ini salah atau betul misal ya. Nah, kalau betul nanti akan ada suara, dan jika salah akan ada suara juga ya. Caranya biar ketika kita cocokkan salah ada suara dan ketika betul ada suara. Caranya gampang Bapak Ibu, silahkan masuk atau pilih dulu ini ya, di connected dot-nya ya, layer game ya. Setelah itu Bapak Ibu pasang interaksi ya, kemudian pilih yang single match success ya. Jadi ketika ada satu bagian yang berhasil dicocokkan dengan benar, maka dia akan berbunyi ya, single match. Ini yang gambar pertama dulu, kemudian objeknya suara ya, kita tambahkan suara dulu Bapak ya, lupa ya. Insert audio,
kemudian saya jawaban benar dan jawaban salah bisa ya. Open. Oke, setelah itu ini taruh di atas ya biar tidak mengganggu Bapak Ibu ketika mengedit ya. Kemudian tambahkan ini jawaban ya, jawaban benar dulu ya. Sekarang kita coba masuk di template-nya, kemudian interaksi, kemudian pilih single match ini tadi ya. Kemudian objeknya jawaban benar, play. Klik kemudian add. Jangan lupa ya. Nah, pastikan di sini sudah muncul Bapak ya. Oke. Ini untuk gambar yang pertama. Kita pasang juga untuk gambar yang kedua ya. Caranya sama ya. Klik di ini di wilayah atau template gamenya. Setelah itu pilih lagi single match, pilih gambar kedua, objeknya jawaban benar, play, add ya, jangan sampai lupa. Lalu yang terakhir gambar terakhir single match sukses, akhir objek jawaban benar, play, add. Oke, sudah ditambahkan 3 semuanya ya. Sekarang kita coba uji Bapak Ibu ya. Review. Ya. Ya. Seperti itu Bapak Ibu ya. Jadi ketika berhasil ada suara, lalu kita tambahkan juga ketika gagal Bapak Ibu ya. Jadi ketika ini gagal dicocokkan, maka akan muncul suara juga. Ya, pertama kita insert dulu suaranya, insert audio. Kemudian pilih suaranya, Bapak Ibu jawaban salah saya sudah siapkan ya. Jika Bapak Ibu mau aset atau video suara atau gambar dari tutorial ini, silahkan bisa request di kolom komentar ya. Ini kita sembunyikan di atas ya. Ini di atas ini tidak akan muncul nanti Bapak Ibu ya, aman, tenang saja ya. Kemudian kita pasang interaksi, klik di template-nya ya. Pastikan ini sudah terkotak ya atau terblok ya. Setelah itu interaction. Kemudian pilih single match file ya. Nah, itu kemudian objeknya jawaban salah, play, add. Ya sudah, untuk jawaban salah hanya 1 kali saja Bapak ya, karena sudah mewakili semuanya seperti itu. Kemudian kita bisa coba ya preview ya. Oke, kita coba salah ya. Ya, coba benar. Oke, berhasil Bapak Ibu. Bagaimana menambahkan suaranya ya. Kemudian kita akan menambahkan suara juga, misal di sini di materi ini ya. Jadi ketika ini menu ini kita pilih, maka nanti akan muncul suaranya ya. Caranya Bapak Ibu tinggal insert dulu suaranya, insert audionya, misal ding sound ya, open ya. Oke, sembunyikan dulu. Nah, kemudian kita pasang interaksi Bapak Ibu ya. Pertama gambar ini dulu ya. Gambar, pilih gambarnya ya. Jadi nanti ketika gambar ini muncul, suaranya pun akan berbunyi. Begitu Bapak Ibu ya. Kita pasang interaksi, langsung saja interaction. Kemudian ini appear ini ya. Ini jadi jika ini muncul, maka objeknya ding sound ini akan berbunyi, play, add ya. Oke, sekarang kita preview ya, preview. Oke, belum bekerja ya, coba saya cek lagi. Oke Bapak Ibu, ternyata kita keliru tadi ya.
kita tadi masukkan di sini ya. Kita pasang di sini interaction, kemudian appear, objeknya dimension, play ya. Tadi begini ya. Nah, ternyata ini salah Bapak Ibu ya. Kita hapus dulu, hapus. Nah, ternyata kita pasang di hotspot atau di tombolnya ya. Sorry Bapak Ibu, keliru sedikit ya. Kemudian Bapak Ibu pilih ya. Untuk lebih mudah, pilih di layer. Kita sembunyikan dulu gambar ini. Oke. Jadi ketika gambar ini diklik, nanti akan muncul suaranya ya. Seperti itu. Sekaligus muncul animasi dan suara. Pilih di hotspot ini. Kemudian pastikan sudah insert audio ya, Bapak Ibu ya. Sudah nanti jika sudah muncul di sini berarti sudah ada musik ya. Setelah itu pasang interaksinya ya. Spot, interaction, touch ya, objeknya, ding sound, play, add. Nah, kemudian ini juga hotspot ini juga touch, objeknya, ding sound, play, add. Kemudian yang ini juga semuanya ya. Kemudian touch, objek, ding sound, play, add. Ya, sudah semua tiga-tiganya. Jadi ketika gambar ini ya berjalan dan melalui berkelok-kelok ini melalui hotspot, nanti ketika diklik akan berbunyi sekaligus muncul animasinya ya. Kita praktikan, kita buktikan ya. Ya, ini coba satu. Ya, berhasil Bapak Ibu. Ya, kemudian kedua, ya berhasil. Yang ketiga, ya oke. Berhasil Bapak Ibu ya. Demikian bagaimana cara menambahkan suaranya Bapak Ibu ya. Semoga Bapak Ibu bisa mengikuti ya. Jika Bapak Ibu mengalami kendala silahkan ditanyakan di kolom komentar. Demikian kita akan melanjutkan lagi nanti bagaimana selanjutnya untuk mengekspor project kita ya. Jadi project ini nanti kita akan ekspor menjadi APK ya di video selanjutnya. Maka dari itu jangan lupa Bapak Ibu untuk mensubscribe channel ini dan share jika bermanfaat agar Bapak Ibu yang lain bisa juga belajar bersama kita. Demikian semoga bermanfaat. Sampai jumpa di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.